Hey, gua Max di sini. Kali ini tipsnya adalah tentang bagaimana cara mengatur sensitivitas trackpad di Windows 10 kita di sini. Ya, di sini apabila sobat merasa trackpad-nya kok kurang sensitif ataupun harus ditekan banget gitu ketika ingin menggunakan kursornya ataupun menggunakan navigasinya gitu. Nah, di sini dapat kita atur supaya dia lebih sensitif. Nah, cara seperti apa? Pertama kita klik start terlebih dahulu. Silahkan klik start. Setelah itu kita langsung saja klik setting di atas tombol power, kita klik settings. Lanjut di settings ini kemudian kita masuk ke device. Perhatikan di sini kita klik device. Di device ini kemudian kita arahkan kursornya ke pilihan sebelah kanan di sini, di bawah mouse ada touchpad. Nah, di sini kita klik touchpad. Nah, kemudian di samping kanannya sini dia ada pilihan untuk touchpad sensitivity. Nah, di sini kita dapat klik kolomnya untuk memilih ataupun mengatur sensitivitasnya. Nah, di sini dapat kita pilih yang low, medium dan juga high ataupun yang most sensitivity di sini. Nah, di sini saya menggunakan yang paling sensitif karena menurut saya lebih enak sih ketika digunakan gitu, nggak harus pakai tenaga banget. Nah, di situ tinggal sobat pilih. Intinya dia ada di setting touchpad. Cara untuk membuka settingnya juga sebenarnya ada cara yang lebih mudah. Ketika kita sudah klik start, kita tinggal ketik di keyboard touchpad. Nah, di sini ada touchpad setting, kita tinggal klik untuk membuka settingnya. Setelah itu tinggal kita klik pada kolomnya, kemudian pilih yang modenya ataupun sensitivitasnya gitu. Dapat kita atur di sini. Apabila di sini tidak ada settingnya, berarti kemungkinan adalah driver dari komputer sobat ataupun versi Windows 10-nya mungkin tidak mendukung untuk mengatur sensitivitas dari touchpad-nya, ataupun kemungkinan juga hardware ataupun laptop sobat berarti nggak bisa diatur untuk sensitivitas dari touchpad-nya. Nah, kurang lebihnya seperti itu. Apabila di sini masih kurang jelas ataupun ada yang mau ditanyakan, di sini sobat dapat bertanya di kolom komentar. Sekian dan sampai jumpa.